God is good all the time. Ngoba somebody must promise sabathi ngakristu igama laYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngizawucela ngexesha ibandla ngomhlobo ngomthandazo wokugcwala. Amen. Culo lethu lokuvula number 146 let's apply umsabeni asihlabelele. We come before the throne of grace this morning. Lord, our hearts are full of joy and gratitude for we are in your house of the Lord. Sibulele Nkosi ukusigcina ekudeni kweveki, wasixhasa Nkosi, wasikhusela kwimimoya yongendawo, wasifihla Nkosi phakathi kwephiko lakho. Sasa nje Nkosi silapha endlini ebizwa ngegama lakho. Our plea Nkosi is one that we may see your face. Thetha ke Nkosi nathi ngalimina namhlanje
Siyaqala ke Nkosi inkonzo yakho ngeli xesha, siyathandaza nathi umuntu ngamnye lapha Nkosi, angankosi ethandekayo othe bengene edandathekile emphefumulweni, aphume Nkosi ethandekayo okunene edibene kunye nawe. We thank you Father for your grace, we thank you for your mercies that I knew every day. Nakuba umntu ke Nkosi xa umchongile ukuba makathethe ngale ntsasa, siyabeka Nkosi ubukho bakho kwisiqu sesithathu somoya engcwele. Into bana umfukame uhlale naye ngamaxesha onke, ekugqibeleni ke Nkosi uzuko nembeko linikwe igama lakho elingcwele xa sekugqityiwe apha. Siyaleza Nkosi inkqubo zonke ezizawulandela kwakunye nabantwana bakho abasezindleleni, bakhaphe uzobafikisa ngenxa yegama lakho, siyathandaza. Amen. Ngenxa yexesha singathanda sicule nocula, apha ngaphambili ndihamba nomama uNcudu osuka eDambu Church, namhlanje yimini ye-health and temperance enesihloko esithi mind, character and personality. Kuyafumaniseka into yokubana i-mind yethu nesimilo ne-personality yethu uThixo ufuna ibe njani na. So umama uNcudu namhlanje uzawuzosithi bandla asikhumbuze ngezinto esizaziyo but ngenxa yobude bendlela esiendaphe sizilibala. So namhlanje umama uNcudu ulapha from eDambu Church, sithini ngaye? Amen. Amen. Maybe singahlabela nesihlanga sokugqibela waphuze wazolise simshiye umama uNcudu emile. Church. Ngigqibela kudala andisayikhuphi ithenda nokukhona lento endayenzayo endifileyo bahle kakhulu i-abortion facility abezansi. Hey, toilets nomfebhane lapho sibonile na hayi hamba nawo yagoduka nabo sekulela abantu Thixo bangabani progress kahle kangaka, ibandla libe lihle kangaka. Namhlanje ngakhe sithini phambi Exodus 15:26 kukho amazwi phana emfuna ukubana siwazi waqaphela. Exodus 15:26 ngicela ukuwafunda kule nguqulelo yami New King James Version. Uthi aqala kulandawo ethi uye wathi and said, uThixo uthi, if you diligently heed the voice of the Lord your God and do what is right in his sight, give ear to his commandments and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Ungakuba wanga wasibelela amazwi ngoYesu. Amen. Singabana yi-department yaba-health and temperance, but ukuba ngaba asiqapheli okokuba ngaba iyintoni na injongo kaThixo ngale department. It is not about meat eating. It is about lifestyle change. Ubomi bethu inkonzo specifically sisalela ifundisa wena, ifundisa mna
okokuba ngaba wena control your habits. Uyithule uThixo ayefuna ukuyisebenzisa. Not ekugqameni okuthetheni kwethu, but ekuphatheni umzimba lo wakho unikwe uThixo. Namhlanje ngale ncwadi kuthiwa the mind, andithi character and personality. Ncwadi lena esithi xana kufuneka sikhangele izinto siyithaphulule yona kaMrs White. Ukamazwi phayana kula ncwadi uvolume 2, une-volumes eziyi-2, mind, the character and personality. Phayana kuvolume 2 page 681 kuthiwa ingqondo, the mind needs to be controlled. Akufunekanga ngokuba ngaba kube nengqondo ongakwaziyo ukuyithini ukuyilawula ixemfunelo gama. Uthi for it has a most powerful influence upon the head. Ukuba ngaba kwizinto uThixo akunike zona, ukuba ingqondo yakho akuyilawuli, ininzi into oza kwaphuka kuyo, because impembelelo yayo ukuba ngaba uThixo ufuna ukuba ngaba siphile. Andithi uxelela ke ngokuSirayeli apha, njengoba uSirayeli ngoku over 400 years esebuthinjweni, so uyamkhupha ke ibandla lamasala ke ndilazi libandla elinjalo, ibandla elikhutshwayo, phumani kuyo bantu bam. Andithi ningadlelani nayo ngantoni? Yes. So we are a chosen and peculiar church. Ukuba kwakho apha, ukuba ngaba wena ngawe, your neighborhood ifumane kuYesu. Andithi check what is happening here. Most is Sabbath school le. So mna ndinikwe njena malivule. Okokuqala ijonge ingqondo le yakho. Ingqondo yilana xa siyibiza kuthiwa yi-processor, ne? Masike siyiqaleke la gama apha ekitchen. Omama bane-tools xa besenza into ethile. Andithi uba ngaba mhlawumbi kukho apha kumendlini umuntu ogulayo ekufuneke athi izinto ezisoft, umama ekitchen uyayazi ukuba ngaba funeka ayithini into ezawutyiwa ngulaa mntu ayithini ayiprocess. Okokuqala. Okwesibili, ingqondo le yakho yila processor. It's a tool. Okokuba ngaba into nganye engena pha kuyo wena ilawula. Awulawuli ingqondo yomnye umntu. Andithi Thixo unike wena ngoba ulawule into ingqondo yakho. Ingqondo yakho ukuze ke ngoku uyilawule kungokuba kutheni, because ingqondo le yakho ukuba akuyilawuli uza kulawula wena. Andithi wena mos unikwe idominion uThixo. Andithi hayi kodwa uThixo usenze into enkulu, unika wena okokuba ngaba ube nobukhosi kubani kuwe. So obubukhosi ke ngoku wena uzabe upractice. Ingqondo ke yithuli ezawukwazi okokuba ngaba ikuncede ukuze ukuphila kwakho emhlabeni ube yimpembelelo elungileyo. Umuntu ophilayo, especially kwibandla lethu, ongalawulekiyo. Ngifuna le into ndithethe ngokuphandle, because xa ungalawuleki unempembelelo eninzi kubantu. Abantu abaninzi uyabasusa ubuhle bukaThixo because awulawuleki. Uzukhumbula okokuba ngaba ziyeke ezilalini, andithi zikhule zombini. But ke ngoku uYesu uthi wena khuliseka kuba ndiyakukhulisa. Andithi so eyona nto siyifunayo siyibandla lesisalela ukuba ngaba sifundiseke xa uThixo sifundisa.
Ingqondo yakho ke ngoku it is a processor. Andithi i-carrot isimilo sakho. Isimilo sakho yi-compass. Ntoni kana i-compass? Manje ngasiphi class? Jonga, mos uyabona the vast ocean, ulwandle. Andithi inqanawe yinto njena kula manzi amaninzi. Uyayibona loo nto? Xana ndiyijongile mna akho ndlela elwandle, ne? But there's a tool that has been specifically put to direct the ship. So, ukuba la tool ayisetyenziswa ngucaptain, ne? Inqanawa izawuthwani? Yes. Iyalahleka, iyarhaxwa. Yile nto ke nathi sisifa, ngathi sizimpukane. Kuba sesinikiwe ithuli eyintoni? Eyingqondo, but asikwazi ukulawulwa. Andithi nendlela enhle uThixo ufuna silawule ngayo. Your personality kanene into kanene uJafu yesixhosa. Personality. Personality yesixhosa. Yes, let's just use that. When you present, njengoba planet Earth, i-galaxy enkulu kangaka, kodwa wena i-presentation yakho ithi ungubani. How you present yourself enkonzweni phambi kukaThixo. How you present yourself singakuboni lokubona. Izinto zenzayo ungabonwa mntu, ne? Check ke ngoku i-combination yezinto. Ingqondo, isimilo, i-presentation yakho. Andithi hayi man, impembelelo ebangela ukuba ngaba uThixo kuthiwa uglorify. Yayibona loo nto? Uthi ke ngoku apha nombhali uye uzibone okokuba ngaba uThixo unike isakhono xa usebenzisa le nto uThixo akunike yona. Impilo yakho nobungcathu bakho abufuni church board. Ufuna your own honesty before God. Imangaka basibe lapha sizowufundisa mna into yokuba ngaba be-controlled phambi kukaThixo. There was a time in my church, kwibandla lesisalela, apho kwakusithiwa walk softly in the sanctuary. Yazi babona utata xa bengenayo apha enkonzweni, because lena they need space. This is a secret space. And if uqonde athi ukuba kwam utata kujongile wathi akubaphinde amane sithi uzakubona endlini. So uyazi uba ngomntu uhlela phela lekumbeko ngami. They were just instilling into yokuba ngaba xa ke ngoku wena uzipresenta phambi kukaThixo, you ought to be le nto uThixo ayi-expectayo ngawe. Ubuhle bakho, yonke into eyenzayo yakho has to glorify bani? Jonga ke ngoku, because uSathana usoloko efuna abantu angamthini. Yes. Uthi gqithi xa usihla pha kuplanet Earth ufumanise ukuba ngaba ndizalwe ngu-16 year old, ne? Ikhuliswa ngu-extended family. Andithi xa usithi gqithi apha emhlabeni kuthiwa wena wazalwa because your mama was raped. Uyayibona loo nto? Unezitags ke ngoku, andithi ongena nazo kuplanet Earth. Yeah. As a babe, akho nto uyazi
okokuba ngaba ndingubani, andithi jonga ukhule. Unikele bava abantu bathi hayi nangikhule ndisokole. Hayi ndiyafuna mama siyibanda lesalela siyi-understandele. Okokuba ngaba ndikhule nzima, andingena mama, ndifuna uzazi into yokokuba ngaba uThixo ayimsithelanga indlela ophile ngayo, kwindawo osuka kuyo, how the conditions zendawo uThixo ayimsithelanga. Kodwa uThixo into ayifunayo ngawe is to process your life ngendlela ye. Uthi ke ngoku apha izifo zamayiphutha nokuba ukhulele emgxobozweni azizokukunika wena, awuzokuginywa zizifo zamayiphutha, irrespective of the environment, irrespective of the historical background. That will never make you uzisize. Into endiyifunayo, guard your own avenues. Ingqondo yakho, andithi isimilo sakho, andithi ubuwena bakho, ndikunika izinto ezintathu okwaziyo ukuzenza. Uthi be your own influence. Hey man, khawuziphembelele. Uthi nangona bawo wam kubonakala oku, kodwa mna I am your princess. Mna ndingowaselandikeni man, I'm from the royal. Uyayibona loo nto? Khawuzithuthe ngezulu apho ukufumene khona. When you start doing that, impilo yakho izawuba right. Jonga nje, njengoba ngaba ukhulela kwezi environment ukhulela kuzo, usathana unalaa nto uba ndifuna umcinezela ingqondo yakho idodobale. Ne? Nyanisile. Xana ke ngoku umane usithi mna ndikhulele kule environment kwathi ngoku ndawuni ngoku. Because xana ngoku wena usinika i-historical background, uyesu ke ngoku ufuna ulindile uba uzawuthini ke ngoku ngayo. Okokuba ngaba ndikhulela kwimeko enjena kodwa ngenxa yezulu, andithi kule ndawo ndikuyo ngoku ndiyambonga, wena uyimpembelelo leyo. That's what health does to you. Ukuba health iphambi kukaThixo, le nto uThixo ayifunayo, zaninika njena inoba 2 or 3 ilandika imizekelo. Laa nto ukuba ngaba ukhule kwi-environment ekucinezeleke poverty and all that, zii-trauma. Nayibona loo nto? Zii-trauma, that means incidents. Zii-trauma. I-trauma ke yinto enganyibilikiyo, but emane ikuthi ungalibali kanti ne? Mhlawumbi ndithi qha nawe nkobe andibaweni. Yayibona loo nto? Ukhethe ngokuyowuthela nabantu ngamaziyo uba uphephana. Nayibona loo nto? Uba uzazi uba ukwi-trauma, uba uzazi uba udukwa yi-trauma, ubalekana nabantu. Nayibona loo nto? Because it is not God's intention okokuba ngakungcutheke xana ukuyesu. Nayibona loo nto? So i-trauma blocks your access, free access yakho kuThixo. Noba kwenzeke ntoni izolo, banamhlanje uThixo uthi ndifuna ukufundisa. Into endifuna ube healthy mentally. Jonga what trauma does. I-trauma usathanda ke ngoku uzisa loo nto bakaba wena you-traumatized ukwenzela uba umane uhakeka, umane ukhala, unending tears, umane uzisizela kwi-grief e-unending. uThixo uthi hey wena, I'm influencing you to be healthy irrespective of where you're coming from. That's what health and temperance does. Check what is happening.
ungatya kamandi utye healthy ukuba ingqondo yakho poison. Hey, so it means that all is poison. Nayibona loo nto into esiyifunayo uThixo ayifunayo ngawe uthi qala ngawe. Hey, but God is good, ne? KwiChristian nokuba uKristu bakho uthi khawuqale ngawe. Khawundithembe ukuba ngaba ndikunika impilo eyiyo. And because ndikunika impilo eyiyo, phila. So the reason that you are here today, ukuba ngaba ingqondo yakho namhlanje ihlambuluke. Anything that had happened to you, channel it ngendlela efanelekileyo. Uthi okay baba ndinalo mqobo endingakwaziyo ukuduck and dive. Ndithini athi uThixo ukhona uhealth and temperance ministry, ne? Attend to them. Bazawufika phaa kuwe, ndinengxaki ndifuna umntu ononceda iya kula ministry because usakuze okokuba ngaba naye ngoku uneza numbers ze-ambulance zinto ezithile yabo fire brigade andithi ukusuppose uba ngaba le ministry or already have those codes ngokuba ngaba ukuba kanti ithile uxakanisekile nazi i-numbers ufowunele for ntoni for your own health. Masikustope sikwa health besistophayo ukuzisiza nakwethu. Jonga indlela ezizinto ezisiqiniseke ngayo sifika nalapha phambi koNkosi sigogekile kuba siyoyika asikwazi ukuthini because ubuhle bukaThixo expands your own horizon. Ubuhle bukaThixo kuwe ikwenza okokuba ngaba njengokuba ngaba ukhoyed throughout ngenxa ye-problems, when approaching the throne of grace uyakwazi okokuba ngaba uthi sa uyayibona loo nto uThixo akomeleze. My last point, le incwadi ngomnye unyaka ndandisebhumfandeni kwi-ministry waze lo mama wayesisithethi wasinika le ncwadi ebhaliweyo. So uzabuza uba wonke umama sepepla sowayekhona kandingotshela unayo le ncwadi. Kule ncwadi kukho izinto endifuna ukuba ngaba siziqaphele. Uthi it is natural okokuba ngaba xana ufumana ubuhlungu andithi ucinge ngale uba enza ngoyanjani kanene. Yes, but akufuneka zigade okokuba ngaba le nto mayingabi ngu-ongoing otheni ongade ube solved, ne? U-persistent stress uthi izulu suka kude andithi susoloko unxunguphele because ixutha intoni your healthy mental state. Niyayazi okokuba ngaba i-mental fatigue nike niyazani ukuba umntu adinwe ayifuneki loo nto. Siyayazi into okokuba ngaba i-mental fatigue ikwenza okokuba ngaba ungathandazi ngothandazi yenza laa nto ubana ngaba siguqeni sithandazi. Nike nizibone xa kanini sozela ndifuna ulala. Jonga xana ndiyibona kakhulu xa ndizozela ndifuna ulala ndifuna umntana ozawubuza rhoko. Andithathi ndizawuza kwenza ntoni into ndithi ndilale apha because sendilele kakade. Meaning that I'm doing is a routine. Uyayibona loo nto because andikho apha into endiyikhoyo ndiphi sebhedini. Uyayibona loo nto. So that's why when you are fatigued mentally uyemka kuThixo. Enye into endifuna ukuba ngabiqonde apha ukuba ke wenza loo nto uthi ndike ndibabona abantu abanomsindo
bangenjiwanjiwalo. Nike nibabona ngobani? Umsindo ukuhlutha your normal functioning. Seneba umsindo. Xa ke ngokuhlutheke your normal functioning, how can you function kwi-environment efuna unormal wakho? Abantu ke abakwi-extreme ngento yonke bayi-poison. Sizonqandwa ke namhlanje kwi-ministry. Okokuba ngaba, khawuthi check your steps. Look back izinto uThixo akwenzele zona. And again, ukuthi Lord, la promise iku-Exodus 15:26. Because xa ndikuwe, nguwe ozokususa ii-diseases zaseyiphutha. Namhlanje silapha as an Adventist family. Let's be fresh. Nezaphethe izinto enizenza for ilunch. Mazingadathe oily. Nithi bandla ngomamthuthi. Amen. Cela sithuleni isithatha sokugqibela. Sicele umama uLandu asivalele ngomthandazo ku-146 isithatha sokugqibela. Kristu Nkosi yethu, dali wezulu nomhlaba, imithombo yamanzi, siyakubulela ke Nkosi elungileyo. Nangeli thuba Nkosi uthe wasipha lona Mr. Elungileyo. Thank you dear God for this presentation ke Mr. Elungileyo. Xa usikhumbuze ke Mr. Elungileyo about i-mental health yethu Mr. Elungileyo. Banaye ke Nkosi umama ude besisenzela Nkosi le presentation, ube naye Nkosi nomphathi we-health. Nathi ke Mr. Elungileyo ukuthi sakufunda Nkosi Elungileyo, usiphe Nkosi Elungileyo amandla okwenza ke Mr. Elungileyo. Sithanaza sikholo Nkosi ubuza usenzela ube nazo neprogram ezilandelayo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. God is good all the time. Ndiyazivusela umntu wonke lapha igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ndingatyanga ixesha, iiklasi zethu siza kohlukana. Abantwana bazawuya eklasini yabo, beklasi yobhaptizo bajikele nabo. Apha phakathi siza kwenzelwa isifundo ngutata uJafta. Ndiyacela into yokokuba sizame ukusondelana nje babanye bephuma, abazawushiyeka sisondelane so that sizokwazi ukuthelana kakuhle. Nkosi.